السلام عليكم، مرحبا من جديد في قناة لابورس ماروكان. إن شاء الله آه، ارتأيت ندير نوتخ ميزاجور إن إنيام فوا ديال سوناسيد، لأن كنشوف بأن عليها بوكو دو كيستيونمون ديال الإخوان والأخوات اللي ما كيهتموا بالبورصة ديال كازابلانكا. Donc, l'action est en feu, le prix de l'action est en feu. Donc, depuis quelques, euh, disons, من شهر 10 2020 وإحنا فين presque chaque mois un mois vert positif. Donc, c'est ça un petit peu le portrait ديال هاد لاكسيون هادي. دونك اللي خلاني ندير نوت ميزاجور ان شاء الله نشوفوا فين وصل البري بارابور لي بريديكسيون اللي كنا قلنا قبل في لي ديرنيير فيديو، و نشوفوا واش يا توجور ان بوتونسيال في هاد لاكسيون هادي او لا. كوم جي دي توجور هاد لاكسيون اي توجور في بارتي من دوك لي زاكسيون ديال سبيكولاتيف في لا بورصه دو كازابلانكا. C'est pas une action fondamentalement une action qu'on peut dire que c'est une action d'investissement. Les finances de la compagnie depuis quelques années, la société je veux dire depuis quelques années, ne me permettent pas de dire que c'est un investissement très très bon. Puis aussi les graphiques, techniquement on regarde les graphiques de l'action depuis quelques années en chauffe-horaire depuis un peu من هاد لو سومي هذا ديال 4500 حتى وصلنا لي بابا فون ولينا كنتريديو في ان بري تري تري با. ايسي نشوفوا شحال وصلنا هنا 188. دونك سي با سي توجور سبيكيلاتيف، توجور مازال ما خرجناش من ديك الكونفيغوراسيون ا لون تيرم اللي هي كونفيغوراسيون بيسيير. دونك كنت نشوفوا هنا on est toujours في tendance baissière à très long terme. Ça c'est le monthly. ارتأيت ندير المانتلي باش نشوف واش الاخوان نشوفوا اللي باغيين يشوفوا واش سي une phase là on peut prévoir اننا ندخلوا comme investissement à long terme ou pas. فهادي تعطينا فكره شويه واش حنا واصلين هذاك المستوى ولا مازال بعد. قبل ما نبداو نشوفوا l'avertissement ديالنا comme d'habitude je vous invite à le lire en français en arabe. بانه هاد لي فيديو ماشي دي فيديو ديال recommandation d'achat ou de vente. J'en ai pas ce mandat-là, j'en ai pas ces compétences-là. Ici, les accréditations nécessaires باش نعطيو هاد لي recommandations. Donc القرار والبيع والشراء يبقى مسؤولية خاصة لكل شخص فينا اللي يشوف هاد الفيديوهات هادو. دونك نرجعوا ان بو الفيديو ديالنا l'action ديالنا دو جور سوناسيد. دونك هذا le monthly à long terme. On est toujours fait une tendance baissière de plus bas. مازال ما خرجناش من هاد لا توندونس بيسير. الا بغينا نخرجوا من هاد لا توندونس بيسير اول حاجه خصنا نعملو هو اننا نخرجوا من هاد الكانال بلو اللي كاين هنا. غادي نكليكي عليه ici ونديروا ليه لي شوز شويه. اوكي هاد لو كانال هذا c'est un canal à très long terme baissier. دخلنا ليه من 2013 الان. دونك لو بلو هو ديالو كي كوانسيدي دابا مع هاد لو بلو هو ايسي ديال ما بين 820 حتى ل 870 درهم. هاد لو بلو هو ايسي 876. دونك هذا شحال فيه لو هو 865. هاد لو نيفو هذا اكزاكتومون على حسب لا بوجي اللي عندنا. دونك حنا مازال في هاد توندونس بيسير. لا موين موبيل ديال 100 حنا غادي نديروها شويه بلو ونبدلو ليها على كولور نديروها موف باش تبان لينا مزيان. لا 100 جور في 100 mois لا تيزون لا 100 شهر سي كوميم تري تري لون. حنشوفوا هاد كانت لنا سوبور هنا سوبور هسينا ريزيستانس اي دوبي من هاد 2012 حنا تحتها. دونك حنا دابا اون سابروش هاد لا موين موبيل ديال 100 جور 100 موا. en même temps لا موين موبيل مازال يلا كتبدل الاتجاه ديالها تتولي شويه فلات شويه اوريزونتال. اوكي
مازال ما ولاتش vertical, ماشي vertical, je m'excuse, mais ما ولاتش haussière. Ok. Donc, toujours, on est toujours à long terme, on est toujours en tendance baissière. Tant qu'on ne change pas, on casse pas le plus haut ici, et probablement même le plus haut ici, dès 1250 اللي كاين هنايا, on va rester à long terme faire de la tendance baissière. Okay. Plusieurs niveaux, si on casse, prochain niveau là, il a fait le 100, اللي هي 630 دابا. il a فتناها. فاول اوبجيكتيف عندنا هو هاد 821 هنايا, لو بلو هو ديال هاد الكانال بلو, اي لو بلو هو ديال هاد لي بوجي اللي كاينين هنايا 800, وقلنا قبيله 865. كي خصنا نفوتو هاد ال 100, لا موين موبيل ديال 100, اي يفتح لينا الباب هاد ديال 800. دونك on s'en va vraiment vers le haut de la canal là. Quand est-ce qu'on va l'atteindre ici ou plus bas ici? On ne le sait pas. Ça va dépendre des prochains jours, prochaines semaines et prochains mois. Donc ça, c'est très très longtemps. Je vais chauffer un peu le portrait là-dedans à moyen temps. Ok. نمسحوا هاد لا هذا الاسبوع اللي فات, الاسبوع اليوم اثنين يعني بدينا هذا الاسبوع, كنا وصلنا لهذا البري هذا, وصلنا لهذا النيفو هنا. علاش وقف البري هنا اكزاكتومون الى فيرمي ايسي؟ كنا قبل كنا في هذا الكانال بلو هذا, شديناه ملي كاسينا ايسي, قلنا خصنا كلونيو فوق اي ونشوفيه بحال هكا. دونك لا البري وصل للميديان, وقف, عاود فات الميديان, وقف الفوق لا سيمين باسي, وقف اكزاكتومون هنا. واليوم فتنا شويه وحبسنا. اوكي, كاين عندنا دي نيفو ici de résistance majeure اللي هما هنايا. هاد لو نيفو لو بلو با ici, هذا نيفو ماجور. اوكي, دونك وقفنا pour deux raisons, لو هو ديال الكانال et هاد لو نيفو ماجور هذا اللي كاين هنايا ديال 604. دونك هاد لو نيفو 604, 600, 580, je sais pas, 90. là اليوم 603 à peu près اللي سدينا. oui 603 la clôture ديال هاد لا بوجي هادي 603 et 30 centimes. ok, donc on est في هاد la zone هادي. Côté bougie, c'est très très positif. Il n'y a pas de niveau, quelque chose qui me dit que la bougie est négative. Par contre, on a le niveau qui il va constituer une résistance. Pas loin de ça, on a un autre niveau ici. La ligne rouge, c'est l'extension Fibonacci qui nous amène à un niveau de 628. المهم هذا النيفو ديال 628 اننا من لو وصلنا ليه سي ليكستونسيون فيبوناشي ديال هاد لا كونفيغوراسيون اللي كانت عندنا هنايا. ça nous donne 628. هاد لا لين روج كو جي تراسي ايسي. كيفاش درناها؟ نحيدوها نمسحوها ونعاودوها من جديد. on va la refaire comme ça. ok, donc c'est l'extension Fibonacci ديال هاد le point A, B, C ici, ça nous donne 626 ou 628, ça dépend de le weekly, il est très sensible, غير نحرك شي شويه ça va changer le prix. وici هنايا واحد. ok, donc ça nous donne هاد le prix هادي 626, ils sont très très sensibles. donc المهم انه في هاد la zone هادي. ok, donc حنا وصلنا ل une zone critique. دابا وصلنا ل 604 603. Donc, ما بين 600 و 640 اللي عندنا هنايا, c'est une zone de résistance majeure. Ça se peut que le prix هنايا il réagit négativement. Ok, donc ça c'est une. Est-ce que ça va arriver? On ne sait pas. On va voir.
مي وصلنا لواحد لا زون اللي هي اللي يقدر البري انه يدير فيها. En tant qu'investisseur ou spéculateur ou trader, on ne peut pas juste monter comme ça, rentrer comme ça. Donc moi j'aimerais bien que le prix fasse un retour, un niveau de support majeur comme ici, comme ça. Après ça, il est là. Ok, je le graphie comme ça. Mais à niveau majeur, les guilds, هو هذا هنا. Ok, هو هذا النيفو هذا. كنشوفوا هنايا عندنا هذا لو بلي هو كنا قبل فتناه ورجعنا. اوكي دونك حنا بغينا يعاود يرجع هذا النيفو كوم سا اللي يقدر بروبابمون يكوانسيدي مع هاد لا زون هادي تا هي ديال ستين زون كانت مهمه قبل قلنا بان مهمه ديال السيبور ولا ريزيستانس. لا دابا ولا فتنا ولا تقدر تكون عندنا اون زون دو سيبور. دونك ان كو موين تيرم un retour في هذا النيفو هادو. J'ai fait la mauvaise chose. Moi, je veux un rectangle. Un rectangle ici vert. Je veux le mettre vert. Pour moi, c'est une zone de support مزيان يرجع على البري قبل ما يمشينا. Et j'ai une zone de résistance majeure ici اللي هي وصلنا لها هنايا. Okay, donc ça c'est un peu le weekly moyen terme. Donc وصلنا à la résistance ici, c'est pas le moment d'acheter, c'est le moment si on l'a دخلنا قبل هنايا ولا شنو هو ولا هنايا, c'est le moment peut-être de vendre. Surveiller كيفاش la réaction les prochains jours et probablement vendre. Okay? Côté technique, les indicateurs techniques ici, on va regarder le RSI continue faire avec la tendance haussière d'ILO. Pas de divergence négative non plus. Colchi est positif. Okay? Côté le weekly, il n'y a pas d'indication qu'il va avoir une grande... mais on ne sait pas. Un grand retracement, comme on dit jusqu'ici. Okay? Mais moi, en tant que trader court-termiste, j'aimerais que le prix revienne à le niveau là. Puis comme ça, on peut monter plus haut. Une chose importante, dans toutes les... On voit que l'extension mobile, les moyennes mobiles, le prix, il est très élevé. La distance est très élevée. Donc, à un certain moment, l'élastique, il donc, il faut qu'il y ait un retour plus bas et comme ça, on peut repartir encore en haut. Et كيفاش تيقولوا رجعوا شي شويه en arrière وعاد نزيدوا لقدام عاوتاني. Donc le prix خصو يرجع شي شويه عاد يكمل. Comme ça, la tendance تكون en bonne santé, healthy trend en anglais. Si on va voir une tendance en très bonne santé, il faut qu'il y ait des retracements réguliers. On a eu un retracement ici, depuis maintenant on nous dit pour un deuxième retracement avant de continuer. شحال الريتراسمون يقدر يوقع في هذا النيفو هذاك كوم يقدر يوقع غير في هذا النيفو هذا هنايا. اوكي هذا النيفو حتى هو مهم شفناه هنايا يقدر يوقع غير في هذا النيفو. مي on aimerait avoir un retracement plus profond باش يعطينا un potentiel plus élevé disons de profit. Ok, on est des traders court-termistes. C'est ça que je veux faire. Donc, Hadaf le weekly. On va aller voir sur le daily. Les possibilités. Donc, daily, deux choses. Si on veut jouer ça, très très court-termiste, là. C'est sûr, d'abord le prix est déjà là. Le prochain niveau, là, 623 ici. Ou le niveau les prochains, là, plus وصلنا لهاد 663. اوكي كيفاش وصلنا لهادوك لي نيفو غنمسحوا هادشي اللي هنايا. Ça c'est des clonages de canaux. قبلنا عملنا. OK. Donc on a deux canaux de base, on a deux canaux comme ça. OK. Le canal le bleu اللي بادي من
شهر 10 2020 حتى الان اللي قضينا هاد لو بوين هاد لو بوين هاد لو بوين عطانا هاد لو كانال هذا كون لا تري لون تيرم جو في با دوغ ا لون تيرم مي بلو لون كو هاد الموف هذا دونك لا لين ميديان ديالو خدمات بليزيور فوا دونك لوي اون فا في كنا خرجنا منه اون فا لو كلوني يعطينا هاد لو نيفو هذا ايسي لا لين ميديان هو لو بروشان من بعد عندنا هاد لو نيفو ديال لو بلو هو ديال الكانال اوكي دونك اوت شوز اللي عندنا كوم سا نحيدو هاد الكانال هذا القديم محتاجين شيء دونك لو بروشان بري اللي عندنا هو هاد لو نيفو ايسي اللي قلنا ديال لا لين ميديان اللي هو 626 و لو بلو هو ديال الكانال هو 689 اوكي دوزيام شوز اللي عملنا نقدروا نديروه هو هنا كنا درنا نمسحوها ونعاودو نديروها كوم الفو je prends le plus bas ici le plus haut ici et le plus bas là on fait on va l'extensionner plus ok غادي يعطينا ce qu'on appelle l'extension Fibonacci هاد لو بوين هنا هذا سي لو 1.618% ديال هاد ليكستونسيون ديال هاد لا جامب اوسيغ اللي كانت عندنا هنايا تنوضون هاد لو بري هنايا ديال 678 اوكي دونك هذا ان دوزيام بوين اللي جا تقريبا هنايا مع لو هو ديال هاد لو كانال هذا اوكي دونك هذا كور تيرم لي ان لي شوز لوتر شوز كنا اللي قلنا قبيله هو on a نحيدو هاد الكانال هذا ونعاودو نبدو من جديد donc on a ici on peut prendre هاد لو بوين هذا هاد لو بوين هذا اللي هنا وهنا نشونجيو شويه لهذاك ونشوفو واش غادي عندنا هاد الكانال هذا بلو كوم سا الا خدينا كوم سا on va le changer de couleur je m'excuse باش يبان لينا داكشي ساهل نرجعوه موف اوكي شفنا بان لو كانال خدم لا لين ميديان ديالو خدمات بليزيور فوا ici on va le cloner ce qui est fait très important نشوفو هنايا نزومو هنا لو بلو هو ديال هاد الكانال هذا il a joué une résistance majeure plusieurs jours 1 2 3 4 دابا اليوم 2 فتناه اشنو نعملو on va aller le cloner encore le cloner puis on va le كيما تيقولوا transporter في الفيتور نشوفو فين غيعطينا دونك on regarde une chose importante هاد لو نيفو هذا ديال 626 27 هو لا لين ميديان ديال الكانال بلو الى لين ميديان ديال الكانال ديالنا الجديد اللي درنا دابا هنا نحيدو هذا القديم ما عندنا ما نديرو به هذا غادي نخلوه بروبابلمون نوغا بوزون الا كان ان روتراسمون فسي سور هاد الكانال هذا اللي هنا سي امبورطون دو لافوار لان يقدر يكون يخدم كوم ان ريزيستونس ici donc un support je m'excuse donc قلنا بانه عندنا هذاك لو نيفو هذا اللي هنايا نطلعوه شويه الفوق دابا ليكستونسيون فيبوناتشي هي هذه زرقاء يعني نديرو لها ميم نديرو لها روج شي بلو باش تبان لينا مزيان اوكي هاد لا لين روج جات مع لو بلو هو ديال هاد الكانال موف اوكي قريبه لهاد 689 لو بلو هو ديال الكانال بلو دونك هاد لا زون هادي ici on va la tracer ici c'est une zone on va la mettre rouge c'était une zone de résistance majeure 676 تما غادي حتى ل 689 دونك هاد لي زون هادو مهمين واش نقدروا ندخلو كوم سا ça dépend donc on va aller voir nos indicateurs techniques اول حاجه هنايا تنشوفوا بان
RSI lui-même en tendance haussière, comme ça. Par contre, il y a une chose importante ici à surveiller. On a une divergence négative qui commence ici. Donc, comme j'ai dit, le weekly, j'aimerais avoir euh, un retracement, une correction qui me donne disons, la possibilité d'embarquer dans le train, moi aussi, dans cette action-là, comme ça. On voit une petite tendance négative ici. Ça se peut que le momentum va commencer à baisser un petit peu. Puis, vous allez voir des points d'entrée à court terme qui sont intéressants. Le plus, هو هذا le gap هذا اللي هنايا qu'on a fait. هذا النيفو هذا. Ça, c'est un 551. Ça, c'est un niveau très, très... sinon, ça va un niveau comme celui-là ici. Ok, 480, 551. Mais le plus court qu'on aimerait avoir, probablement ici. Ici, là, qu'on a un retracement ici. يرجع البري ويرجع la ligne médiane أو le plus bas ديال هذا الكانال هذا ici ويعاود يطلع. Donc ça, c'est une possibilité que j'aimerais avoir. Sinon, le prix, il peut continuer à monter sans, disons, descendre. Et moi, vu qu'il y a une divergence négative, je ne rentrerai pas immédiatement, j'attendrai pour une correction. Okay. Donc, un petit peu ça, c'est pour les court-termistes, je veux dire. Et on va mettre ici, carreau ici, ici c'est je veux que si ça arrive, ça c'est une zone et on a une autre ici. Ok, la zone a dit, vu qu'il y a le gap là, si la gap c'est sûr à avec le gap, mais moi j'aimerais avoir un retour avec le gap pour rentrer comme le fait de la tendance à dire. Donc vers le haut de 680 676. Donc c'est un peu l'analyse pour son acide une mise à jour اللي حاولت نهضر فيها شويه plus long terme plus moyen terme et un petit peu court terme باش نشوفوا ما نبقاوش فوكسي بزاف غير على لي ديفلوبمون ديال لي dernières semaines mais نشوفوا واحد الصوره un peu à long terme, ok. Donc c'est ça. نتمنى تكون عطاتكم فكره un petit peu على هاد l'action هادي اللي هي beaucoup de spéculation surtout là. Donc sur le moment مازال راها une action de spéculation. Prenez soin de vous. Merci beaucoup pour encourager la chaîne. Prenez soin de vous. Bon trade, Inch'Allah. Profitez aussi bien de l'été, Inch'Allah, في المغرب. Salam alaikum.